Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan high level security konferensi e hori 21 nanga 20 april ini Sranan. A marki na fu meki den birtikondre ini a kontren pe wi e tan nanga tra brada kondre kon makandra ondro a kampu kruderi, kenki prakseri o fa fu tapu den dangra di e tyalansi borgu nanga kondre. Nationale Coördinatie Immigratie en Grensbewaking fu DNV e hari pusu a high level security konferensi disi. Tide wroko 29 fu mart wroko afersi, sosrefi yonguwan afersi ministeria hori wan nyunsu konferensi fu panya sabi fu wroko fasi na lontu. A ten di psa ministeria meki nyun wet sosrefi kenki poti trawan. Noyaso tu lin wet didon na DNA, conceptwet gelijke behandeling nanga wet geweld en seksuele intimidatie. Ministeria wani fu tapu a fisti gwenti fu e fasifasi tyant yu kon pe na wrokope. Sani soleki reis na otodan, efu na oto efu bromfiets, dorodoro e kon na nyunsu nanga mankeri efu sari dede. Wet poti fu tyari yusrefi na strati efu otodan. Fu tapu den tumsi furu mankeri fu tapu a sari fu famiri, birtisma, wroko efu skoro kon pe, di e tyari yongyongu sma go na grebi fu di den dede ini reis na otodan. Operatie Veilig Suriname e go abi moro ai ete fu tapu reis na otodan nanga rijwet en rijbesluit na anu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.